Wel, Nadolig llawen i chi gyd a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Wedes i wythnos diwethaf byddwn ni'n trio ymdrechu i addurno'r stafell ychydig yn well, ac dyma fi wedi gwneud fy ngorau a gobeithio bod yn plesio. Nawr, wrth gwrs, dwi'n siŵr bod chi'n gallu gweld neu'n gallu dyfalu, mae cefndir ffug sydd â fi fan hyn, mae droi off, mae'n wirion, sori. Ond, mae lot o bobl sydd siŵr o fod yn Nadolig yma yn gwneud rhywbeth ddigon tebyg. I ni yn gallu yn ni llenwi'r wythnosau yma gyda pethau ddigon da, efo carolau a darlleniadau o'r Beibl, a falle fel arfer bysach chi'n mynd i ryw gyfarfodydd, ryw oedfawn, falle yn eich cartrefi chi bod ydych chi ryw set bach nativity sydd yn dod allan ag bod chi'n darllen yr hanesion, stori'r geni, a mae yna berfformiadau mewn ysgolion ac ysgolion Sul. Ac eto, os ni'n onest, just cefndir ffug yw e. Masg i ni'n rhoi lan. Dwi ddim yn rhywbeth sydd yn real yn ein calonau ni. I ni ddim wir yn credu yr hyn i ni ganu, nac yn ei ddarllen, nac yn ei ddathlu adeg yn Nadolig. Wel, os yw hynny yn wir amdano chi y bore yma, fi'n falch bod chi yn ymuno â ni, ac fi'n gobeithio newch chi weld fod yna fwy i'r Nadolig na'r pethau, yr goleuadau, yr coed, yr bwydydd, braf a'r pethau eraill i gyd, a fod yr hyn i ni yn ei wneud, yr carolau ni'n canu, yr straeon ni'n i dweud bod nhw yn wir, bod nhw'n real, a fod Iesu yn cynnig rhywbeth mwy i ni'r bore yma, na just dathlu ar am ychydig o wythnosau bob blwyddyn. Mae'n cynnig bywyd i ni, mae'n cynnig ei hun i ni. Felly, gadewch i ni barhau nawr yn y naddoliad, na ni weddio a chyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O, Dduw ein tad i ni yn diolch i ti am yr cyfle yma unwaith eto i glywed hanesion cyfarwydd yn Nadolig ac i ganu carolau cyfarwydd ac arglwydd ni'n gofyn neu di'n cadw ni bob un rhag gwneud y pethau yma allan o draddodiad ac arfer yn unig o arglwydd. Helpa ni i wneud yr pethau yma yn ystyrlon, i'w credu nhw, i roi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu, gafodd ei eni, o arglwydd, a helpa ni'r bore yma nawr. Falle am y tro cyntaf, neu falle am y canfed tro. Helpa ni i addoli, helpa ni i gredu, helpa ni i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch amdano fi. Diolch am pwy yw e, pam y daeth e, a'r cwbl sy'n cael ei rhoi i ni ynddo fe. Arglwydd derbyn ein mawl, a'n diolch ni nawr, a bydd gyda ni yn yr oedfa hon. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, fe ganon ni garol gyda'n gilydd. Amen.
Ond ni am droi unwaith eto'r bore yma i'r efengil yn ôl Mathew. Dros y pythefnos diwetha ni wedi edrych ar y benod gyntaf mewn ddwy ran, ac bore yma ni'n mynd i edrych ar yr ail benod gyda'n gilydd. Bydd y geiriau ar y sgrin, ond dilynwch os oes Beibl gennych chi wrth i ni ddarllen air Duw gyda'n gilydd. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem, a holi, ble mae'r hwn a annwyd yn frenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Mesaia i gael ei eni. Ei hateb oedd ym Methlehem, Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf o'i ti o lawer ymysg tywysogion Jwda, canes ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl, pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch, a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith. A dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ, a gweld y plentyn gyda mair ei fan. Syrthiasant i lawr, a'i addoli. Ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, air, a thys, a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Wedi iddynt ymadael, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd, ac yn dweud, cod, a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a ffôi'r aifft, ac aros yno hyd nes y dywedaf wrthyt. Oherwydd mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn ei ladd. Yna cododd Joseph, a chymerodd y plentyn a'i fam gydag ef liw nos, ac ymadael i'r aifft. Arhosodd yno hyd farwolaeth Herod, fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, o'r aifft y gelwais fy mab. Yna pan ddeallodd Herod iddo gael ei dwyllo gan y seryddion, aeth yn gynddeiriog. Arhoddodd orchymyn i ladd pob bachgen y Methlehem a'r holl gyffiniau oedd yn 2 flwydd oed neu lai, gan gyfrif o'r amser yr holodd ef y seryddion. Felly y cyflawnwyd y gair a lefarwyd trwy Jeremia'r proffwyd, clywed llef yn Rama, wylofain a galari dwys, Rachel yn wylo am ei phlant, ac ni fynnai ei chysuro am nad oeddent mwy. Ar ôl i Herod farw, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos mewn breuddwyd i Joseph yn yr aifft, ac yn dweud, cod, a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a dos i wlad Israel, oherwydd bu farw yr rhai oedd yn ceisio bywyd y plentyn. Yna cododd Joseph, a chymerodd y plentyn a'i fam gydag ef, a mynd i wlad Israel. Ond wedi clywed bod Archelaus yn teyrnasu dros Jwdea yn lle ei dad Herod, daeth ofyn ar Joseph fynd yno. Cafodd ei rybuddio mewn breuddwyd ac ymadawodd i barthau Galilea. Ac ymsefydlodd mewn tref a elwyd Nazareth.
Fel y cyflawnyd y gair a lefarwyd trwy'r proffwydi, gelwyr ef yn Nazaread. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni unwaith eto y bore yma. A nawn ni weddio gyda'n gilydd. O arglwydd ni'n diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn achub. Ni'n diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn siarad ac yn datguddio dy hun. I ni'n diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn rheoli'r cwbl ac yn gwybod y diwedd o'r dechrau. Ni'n clywed fan hyn am yr proffwydoliaethau, y ffordd nes di baratoi'r ffordd ac rhagddweud beth oedd yn mynd i ddigwydd. A ni'n diolch bod ni'n gweld fan hyn a trwy yr Efengylau, ni'n gweld Iesu yn cyflawni y cwbl. Ac o arglwydd wrth i ni feddwl beth oedd hynny'n ei olygu i Iesu. Fod e'n dewis dod gan wybod beth oedd o'i flaen a fod e'n mynd i wynebu marwolaeth afiach ar groes. O, ni'n diolch. Ni'n diolch am ei barodrwydd i ddod. Ac o arglwydd ni'n byw nawr mewn cyfnod lle mae yna lot o sôn yn mynd i fod dros y Nadolig am gariad. Siwr i ni fod i ddangos ein cariad ni at eraill, at y bobl o'n cwmpas ni mewn gwahanol ffyrdd, ond o arglwydd, i ni'n diolch fod cariad yn ffeindio i wreiddyn fel petai yno ti. Ti yw cariad, a ti sydd wedi'n caru ni yn gyntaf, ti sydd wedi dangos i ni beth yw cariad yn y lle cyntaf. Ac o arglwydd, i ni'n gwybod yn bod ni dim ond yn gallu caru mewn gwirionedd, os i ni wedi gweld dy gariad di ato ni. Helpa ni felly, helpa ni'r bore yma, wrth i ni edrych ar yr adran yma, helpa ni yn yr wythnosau nesaf, wrth i ni barhau i glywed mwy am y Nadolig ac am yr arglwydd Iesu Grist a'r cariad yna rwy ti wedi ddangos i ni. Gad i hynny i'n traws newid ni ym mhob ffordd os gweli di fod yn dda. Arglwydd ni'n cyflwyno yn hunan fel eglwys i ti, ni'n gweld eisiau yn gilydd yn fawr iawn yn y cyfnod yma lle byddwn ni fel arfer yn treulio llawer o amser efo'n gilydd mewn gwahanol oedfaon ac yn cael partion ac cinio Nadolig a pob math o bethau yn gilydd ac ni'n gweld eisiau hynny ac ni'n gofyn i di barhau fod yn agos ato ni ac arglwydd ni'n gweddio dros y rheini sydd ddim eto yn dy nabod di, ond sydd falle dros y Nadolig yma a'r flwyddyn yma di dechrau holi cwestiynau a meddwl yn fwy a di dechrau dy geisio di yn chwilio amdano ti arglwydd arwain nhw. Arwain nhw, fel nes di arwain yr doethion gynt, arwain nhw at y gwaredwr, at yr arglwydd Iesu Grist, a gad i ni gyd ymostwng o'i flaen a'i addoli mewn rhyfeddod. O arglwydd, derbyn ein mawl a'n diolch ni nawr. Bydd gyda ni. Weddill yr oedfa hon ac weddill y dydd ac yn yr wythnosau sy'n dod. Siarad â ni os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ond nesaf ni'n mynd i gael stori i'r plant ac yna mae dad yn mynd i gyflwyno carol plygain arall i ni cyn i ni ganu gyda'n gilydd. Bore da. Ni'n mynd i fod yn edrych bore yma ar Matthew pennod 2. Darn o'r Beibl sy'n siŵr fod yn cyfarwydd i lot fawr iawn ohono ni. Hyd yn oed y rhai bach, mynd i wybod chydig bach am y hanes yma o'r doethion yn chwilio am frenin newydd. Y lle cyntaf
aeth y doethion I chwilio am y brenin roedd yn y palas. A oedd e yno? Na. Yn ôl yr ysgriffa, Bethlehem oedd y lle I chwilio am y brenin yma. Felly aeth y doethion ar ei ffordd I Bethlehem. Os chi'n nabod y can yma, trig o doeth, pam na gyda chi'n reidio'ch camelod a dod I canu gyda ni. Trig o doeth yn teithio'n fri, pob un yn cynnig aml, ymlaen yn yr yn dal. Trig o doeth yn teithio'n fri, yn dilyn Sara yn Bethlehem. Trig o doeth yn teithio'n fri, pob un ar gefnu gamel, ymlaen yn un dawel. Trig o doeth yn teithio'n fri, o dilyn Sara Bethlehem, o dilyn Sara Bethlehem, o dilyn Sara Bethlehem. Oh yeah. Wyt ti erioed wedi bod ar daith hir? I weld mamgu at y ci, neu nain a taid, neu mynd ar gwyliau falle? Chi'n gweld rhyw arwyddion neu adeilad cyfarwydd pan chi'n gwybod bod chi bron iawn yna? Wyt ti'n cyffrous pan chi'n gweld y pethau yna? Wel, dyna sut roedd i'r doethion. Pan welsant y seren, yr oedd yn llawen dros ben, oedd nhw bron iawn wedi cyrraedd a ffindio beth o'n nhw wedi bod yn chwilio amdano. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant I lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion. Air, thys a medd. Anrhegion arbennig I brenin gyda swydd pwysig I achub pobl Duw. Dwi'n mynd I rannu rai o eiriau o Carol gan Christina Rossetti o'n i'n dwlu arno nhw pan o'n i'n plentyn bach. Ac o'n i'n meddwl sut yn y byd gallai addoli Iesu pan boes dim byd gwerthfawr gyda fi, dim byd aur nag arian. Beth allai roi iddo? Beth arodda fydd o, llwm a thlawd fy myd. Pe bawn yn fugail, rhoddwn orau'r praidd I gyd. Pe bawn un o'r doethion, gwnawn fy rhan ddigoll, ond pa beth aroddaf, fy mywyd oll. Dyma esiamplau o arddiniadau allech chi creu i'ch atgoffa o'r llawenydd y doethion a'i taith nhw I weld y brenin. Defnyddio unrhyw beth sydd gyda chi yn y tŷ yn barod. Sticeri, glitter, paint, cerdyn, toes, unrhyw beth. Gobeithio gallwn ni gyd llawenhau wrth I ni edrych ar Iesu ac yn ei addoli wrth roi ein bywydau oll. I ni mynd I roi sylw nawr un o garolau mwyaf sionc y bywiog y Gymraeg. Welen gwawrio ddydd i'n gofio gen i'r seilo gorau swydd. Awdur y garol blyged sionc yma yw dyn o'r enw John Edwards, ac roedd e'n dod o ardal Llanarmon yn Ial, sef yn fras iawn yr ardal rhwng Rhuthun a Wrecsam. A ddigyhoeddwyd y garol yma am y tro cyntaf ym 1852 mewn cylchgrawn. Ac yn 8 o benillion I gyd. Hynny yw, ni'n sôn nawr am nodwedd gyffredin i'r carolau plygen. Hynny yw, cerddi hir. Ac wedyn mae'r garol I hunan yn datblygu fel fyddwn ni'n disgwyl mewn carol plygen mewn ffordd sôn am Grist yn dod I achub ni, I ddarparu a chodwriaeth ar ein cyfer ni, I foli fe, rhyfeddu at yr ymgynadoliad, ac wedyn anogaeth wedyn I ddod ato fe mewn ffydd ac edifeirwch. A wedyn o ran yr arddull hefyd, I chi'n cael yr odli a'r cyflethreni yma, I chi'n disgwyl mewn carolau plygen, welen gwawrio ddydd i'n gofio gen i'r seilo gorau swydd. I ni wedi rhoi sylw I 4 allan o'r 8 pennill, sef y pennill cynta a'r pennill ola, ac yna 2 o'r canol fel petai.
A gyda'r ddau bennill cyntaf sydd gyda ni dan sylw nawr, mae yna ddau air pwysig iawn i gadw llyged amdanyn nhw fel petai. Wele yw'r gair cyntaf. Y wele yna yn anog ni wrth gwrs i edrych ac i edrych mewn rhyfeddod wele yr hyn sydd wedi digwydd. Wrth gwrs mae'r garol yn dechrau gyda'r gair yna, wele yn gwawrio ddydd i'n gofio. Y gair arall yw y gair mwyn. Mae'r gair yna'n digwydd sawl gwaith yn y penillion cyntaf yna. Ac ni'n cael yn atgoffa o eiriau Crist ei hunan, y disgrifiad ohono fe fel yr un addfwyn. A chi'n cofio yn Matthew 11, mae'n sôn amdano hunan, mae'n annog bobl i ddod ato fe, deiwch ato fi, bawb sy'n blinderog ac yn llwythog, a bod e'n addo roi esmwythad, roi gorffwysfa iddyn nhw. Ac mae'n dweud, wel, dewch ato fi achos i'n addfwyn ydwyf, ac ostyngedig. A mae'r ddau air yna yn bwysig felly yn y penillion cyntaf i ni'n mynd i edrych arnyn nhw. Welen gwawrio ddydd i'n gofio, i ni gweld y cyflythrenu mae'r ordlu eto fel sy'n mor nodweddiadol o'r carolau plygen. Welen gwawrio ddydd i'n gofio, geni'r seilo gore swydd. Seilo fyna yn cyfeirio at y ddewid yn yr Hen Testament, a bydd yna rhywun yn dod, y seilo yn dod. A'r ddewid yma am rywun fydde'n dod â heddwch, ryw fath o dywysog tangnefedd, ac yn un hefyd fydde'n ywaredwr mawr. Dyna'r seilo, a nawr, wrth gwrs, mae'r seilo wedi dod wele gwawrio ddydd i'n gofio, eto mor gyffredin yn y carolau plygen, y sôn am fore Nadolig nawr, y dydd ma wedi cofio, y dydd ma wedi gwawrio. A beth sydd yn wir am y diwrnod yna wedyn, mae hen addewid edenodiaeth heddiw'n berffaith wedi dod i ben, heddiw'n berffaith aeth i ben. Hynny o'r addewid mae roddwyd diaddach Efa yng Ngardd Eden, adeg y cwmp, pan mae pechan yn dod mewn i'r byd, fod Duw yn mynd i anfon gwaredwr, a nawr mae wedi dod, mae'r addewid wedi cael ei chyflawni yn llawn. Wele drefniad dwyfol gariad, y pwyslais mae'r pam nath Duw drefnu hyn i gyd oherwydd ei gariad. A hynny nawr o flaen yn llyged ar dydd Nadolig, heb un llen, mae'r un oedd wedi addo wedi dod, i ni'n gallu weld yn glir nawr, nid rhyw gysgodion o addewidion o'r Hen Testament, ond mae y Duw mawr wedi dod yn faba nawr, ac ni'n gallu gweld yr iachawdwriaeth yn glir yn y person yna. A mae hynna'n mynd mlaen wedyn yn yr ail bennill i sôn am yr un sydd wedi dod, wele'r diwdod yn y dyndod, wele geidwad, wele'r gair, wele'n brenin mawr yn blentyn, meddyg mwyn ar luniau mair. Y rhyfeddod yna fod yr un mawr, y meddyg mwyn ma ar lun mair yn blentyn bach. Caed y methlem, dref i seldrem, yw dre o ddim yn bwysig iawn o gwbl yng ngolwg y byd fel betai. Yn fyna methlem, cafwyd air Caersalem, Jerusalem, ond yn cyfeirio fyna, wrth gwrs, at yr un sydd yn y tifedd, a tifedd Jerusalem, Jerusalem yn sefyll dros bobl ddiw. Air Caersalem, ci mewn cnawd. Wele'r mwynol ddiw tragwyddol, io'r anfeidrol, i ni'n frawd. A rhyfeddod y peth fod y diw tragwyddol, io'r anfeidrol, a nawr wedi dod i berthynas hynny. Mae'n frawd i ni. Wel, mae'r ddau bennill gyntaf yn gosod yr olygfa fel tai wele. Nawr yn y ddau bennill ola, i ni'n sôn yn fwy am y rhyfeddod a'r moliant, yr ymateb ddyle fod, hynny yw, Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn, Duw syndod ddari ganfod trefn gollyngodod i ni'n llawn. Hynny yw, mae Duw wedi trefnu y ffordd yma i'n gwared ni, y ffordd rhyfeddol yma, bod Crist, y Duw mawr ei hunan wedi dod yn ddyn, Duw ryfeddir,
iddo cenir gan drigolion nef ar llawr. Tra fydd Iesu fi mewn gweiledd, hynny yw yn y preseb fel bethau, yn nawr yn eistedd ar yr orsedd fawr. Mae'r holl olygfa yna, Duw yn dod yn ddyn, yn darostwng ei hunan yn y preseb, ac yn nawr wedyn yn mynd yn ôl i'r nefoedd ac yn eistedd ar yr orsedd fawr. Mae hynny gyd yn creu rhyfeddod ac yn peri fod bobl yn torri allan nawr i ganu mawl. A dyna sydd gyda ni yn y pennill ola. Canlyniad y cyfan sydd yn y garol yma yw peri bod ni yn torri allan i foli Duw. Halleluia, halleluia. Aeth i'r rhaddfa yn ein lle. Hynny wedi mynd i farw ar y groes yn ein lle. Halleluia, halleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Chi'n cofio geiriau Duw yn cael ei glywed o'r nef yn dweud hwn yw fy mab a wy'n fodlon ynddo fe. Ac yna, mae gyda ni gyfeiriad arall o'r Efengylau. Sain Hosanna i fab Dafydd. Mab Dafydd, wrth gwrs, yw Crist, yr un oedd wedi addo yn dod ato ni yn llinach y brenin Dafydd. Sain Hosanna i fab Dafydd. Fel ych chi'n cofio, wrth i Grist wynebu ar y groes ac yn mynd i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau, mae'r dorf yn canu Hosanna i fab Dafydd. Ac Hosanna fyna, mae'r gair yn weddi ddechrau achub arglwydd, ond roedd y gair Hosanna wedyn wedi mynd yn air o fawl i Dduw am ei waredigaeth. Felly sain Hosanna, can allan Hosanna nawr i fab Dafydd, Iesu beunydd fyddwn ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy amen. A chi'n clywed yr ordlun yn gyrru'r neges adre, ydych chi, am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy amen. Wel, dyna'n lle ni fel Cristnogion, wrth gwrs, yw torri allan i foli, i weiddi halleluia i'r un sy'n heiddi yn moliant ni. Wel yn gwario ddydd i'w gofio, gennych seil o gorau swydd. Wel y ddynion mwy na moddion, ddont a roddion iddo'n rwydd. Hyn a ddewyd edynodiaeth, heddiw berffaith ddaeth i ben. Wel y drefniad dwy folgariad, blaen ei ffragaid heb i'n llen. Wel y diwdod yn y dyndod, wel y geidwad, wel yr gair. Wel yn brenin mawr yn blentyn, meddyg mwy na'r luniau mair. Caed y meddem gris eldrem, o'i caesolen cyn am cnawd. Wel mwyn o Duw rhagwyddo, yw'r anfeidro hyn i'n frawd. Duw a'n cofio, Duw a'n carodd, Duw os ododd Iesu'n iawn. Duw syndod, barf i ganfod, trem gollyn dod i'n i'n llawn. Duw ryfeddi iddo cenir, gan drigolion nef a llawr. Tra bydd Iesu fi mewn gweiledd, neisedd ar yr orsedd fawr. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ei lle. Halleluia, halleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain Hosanna i fab Dafydd, Iesu beunydd fyddwn ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Nawr dros yr wythnosau diwethaf, fi wedi gofyn cwbl o gwestiynau i chi ar ddechrau y bregeth. Ni wedi
gofyn y cwestiwn sut mae Nadolig yn dechrau i chi, ac i ni wedi gofyn sut mae Nadolig yn teimlo i chi. A felly, wel, o'n i'n meddwl dylswn ni ofyn cwestiwn bach arall i ddechrau y bore yma'r cwestiwn yw hyn. Beth mae Nadolig yn ei gostio i chi? Beth mae Nadolig yn ei gostio? Na, falle bod hwnna'n gwestiwn anodd i'w hateb, falle bod chi ddim wedi meddwl amdano fe, ond chi yn clywed am rai pobl yn di chi, a mae Nadolig yn costio ffortiwn iddyn nhw. Chi'n clywed am bobl yn gwario miloedd o bunnoedd ar anrhegion i'w teulu nhw. Chi'n clywed am eraill yn gwario cannoedd o bunnoedd mwyn prynu digon o fwyd a'r diodydd gorau i lenwi'r ffridge a'r rhewgell, a mynd nhw chest freezer yn y garage hefyd, a mae'r cypyrddau i gyd yn orlawn, dyn nhw ddim eisiau redeg mas o ddim byd. Chi'n clywed am eraill wedyn yn cael biliau trydan enfawr oherwydd bod nhw cannoedd o oleadau ar y goeden, a mae dyn nhw'r holl goleadau eraill yma tu fewn a thu fas. Mae Nadolig yn gallu costio yn ddrud i ni. Ac wrth gwrs, weithiau mae gweithio allan cost rhywbeth hefyd yn gallu bod yn ddigon anodd, achos nid fod y pethau yma yn costio'n ariannol, maen nhw'n costio mewn ffyrdd eraill yn dyn nhw. Mae yna rai anrhegion, enghraifft, chi methu roi price tag arnyn nhw. Falle Nadolig yma, y peth mwyaf gwerthfawr i chi fydd nid be mae rhywun yn roi i chi, ond bod nhw'n codi'r ffôn, neu'n anfon llythyr, neu yn gallu galw draw i'ch gweld chi. Falle mae'r peth gorau newch chi rhoi i rhywun yw nid cyfrifiadur newydd, neu beic newydd, neu modrwy drud, ond bod chi'n rhoi o'ch hunan. Falle bydd e'n costio chi fel hynny. Bod chi'n treulio'r amser na i greu rhywbeth i rhywun. Neu bod chi di ffeindio yr anrheg delfrydol. Dwi ddim yn ddrud, ond mae e just y peth iawn. Ni'n gallu ateb y cwestiwn yna, be mae Nadolig yn costio mewn lot o ffyrdd gwahanol. Be fi eisiau gwneud nawr yw edrych ar y testun, edrych ar y ran yma o'r Beibl, a meddwl am yr cymeriadau gwahanol ni'n clywed amdano nhw, a gofyn be nath y Nadolig cyntaf yma gostio iddyn nhw. Ac yna holi pa wahaniaeth os o hynny'n wneud i ni. Felly i ddechrau. Ni'n mynd i ddechrau trwy edrych ar Iesu. Ac wrth gwrs dyna yn aml iawn y lle ni'n gorfod dechrau trwy meddwl amdano fe. Be nath Nadolig gostio i'r arglwydd Iesu Grist? Wel, clywon ni wythnos diwetha, mae pwy yw Iesu, pwy yw'r plentyn yma sy'n mynd i gael ei enni, ond yr Emmanuel. Duw gyda ni. A felly, does yna ddim cost mwy yn cael ei dalu gan neb adeg yn Nadolig na gan yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Pan chi'n meddwl am be nath fan hyn, fod e'n ymwadu â fe ei hun, yn gwaghau ei hun o'i ogoniant, yn gadael y nefoedd, yn gadael yr mawl oedd e'n derbyn gan yr angylion, a mae'n dod a mae'n cymryd cnawd. Mae'n dod fel person, yn dod fel babi bach gwan a diamadferth. Mae'n dod mewn gweiledd i orwedd mewn preseb. Hynny yw, does na neb di roi lan mwy adeg yn Nadolig na hwn. Does na ddim gostyngeidrwydd. Does na ddim gwasanaeth mwy na mae'r arglwydd Iesu yn ei roi fan hyn. Ac beth sy'n rhyfeddol wrth gwrs yw meddwl fod ei ddyfodiad yn rhywbeth oedd wedi ei chynllunio a'i drefnu ers tragwyddoldeb, cyn amser, cyn creu y byd.
Ni'n stryglo chydig bach eleni yn dyn ni'n stryglo i gynllunio, achos ni ddim cweit yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd, siŵr fydd y reolau falle yn newid. Ond cyn bod Duw yn creu unrhyw beth, roedd yna gynllun. Fod Duw y mab yn mynd i ddod, oedd wedi ymrwymo, oedd wedi cytuno, oedd wedi penderfynu o'i wyrfodd i ddod i'r byd mwyn achub. Oedd e'n mynd i ddod yn un ohono ni, yn mynd i ddod yn debyg i ni ym mhob ffordd heblaw bod yn ddi-bechod, oedd e'n mynd i ddod mwyn achub pechaduriaid. A ni'n gweld y cynllun yma yn dangos ei hunan mewn nifer o ffyrdd yn yr ail bennod yma o Efengyl Mathew. Mae yna llwythi o gyfeiriadau at yr Hen Testament ag proffwydoliaethau a chysgodion yr Hen Testament. A ni yw, dyw Iesu'n dod ac yn talu'r gost fawr yma. Dyw e ddim yn rhywbeth o afterthought. Dyw e ddim yn rhywbeth o ateb munud ola i'n problem ni. Mae hyn, cost dod yn ddyn, cost dod yn fabi, cost dod i farw, mae'n rhywbeth sydd wedi ei drefnu o'r cychwyn. Nawr, gael jyst nodi rai o'r pethau. Fi'n siŵr bod chi'n gallu gweld mwy na'r rhain, ond jyst i nodi'r pethau amlyca. Ni'n clywed yn dyn ni fod y doethion yn dod, adnod 2. Ble mae'r hwn a annwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. Mae'r teitl yma, Brenin yr Iddewon, dyw hynny ddim jyst yn gyferbynnu gyda brenhinoedd eraill a cenhedloedd eraill. Na'r pwynt fan hyn yw mae dyma brenin Duw. Dyma'r brenin oedd wedi ei addo. Dyma y Meseia. Ac mae'r Hen Testament yn llawn o sôn ac addewidion am y Meseia yma oedd yn mynd i ddod. Ac mae'r seryddion yma, maen nhw'n gymeriadau diddorol iawn. Achos pan chi'n clywed am pobl doeth yn dod o'r dwyrain, wel, fe ddylsyn meddyliau ni fod yn mynd nôl i lyfr y proffwyd Daniel. Falle bod chi'n cofio chydig am ei hanes ei. Oedd Daniel yn un o bobl Dduw oedd wedi ei gymryd yn y geithglyd i Babylon. A tra bod ym Babylon, dyma Duw yn ei godi ac yn ei ddefnyddio fe, yn rhoi doethineb iddo fe i fod ymhlith pobl ddoeth y wlad honno'n cynghori y brenin ac yn rheoli ac yn helpu i arwain y wlad yna. Ac mae llawer o bobl yn meddwl mae'r ffordd oedd yr doethion yma, yr seryddion yma o'r dwyrain yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd, yn gwybod am yr addewidion am frenin yr Iddewon oedd oherwydd dylanwad Daniel. Ac o'ch chi'n cofio, Daniel di ysgrifennu yn ei broffwydoliaeth am un fyddai'n dod fel mab dyn. Un fyddai'n dod ac yn achub ei bobl ac fyddai'n trechu pob gelyn ac yn teyrnasu am byth. Ond yna, wel, be mae'r doethion yn dilyn fan hyn? Wel, maen nhw'n dilyn seren. Ac mae hynny'n ei dylsa hynny mynd â'n meddyliau ni nôl at broffwydoliaeth arall yn llyfr Numeri 24, adnod 17, i ni'n clywed y geiriau hyn. Fe'i gwelaf ef, ond nid yn awr. Edrychaf arno, ond nid yw'n agos. Daw seren allan o Jacob a chyfyd teirnwialen o Israel. Fe ddryllia dalcen Moab a difa holl feibion Seth. Bydd Edom yn cael ei meddiannu, bydd Seir yn feddiant i'w gylynion, ond bydd Israel yn gweithredu'n rymus. Daw llywodraethwr allan o Jacob a dinistrio rhai a dawyd yn y dinasoedd. Unwaith eto fan hyn addewid o un sydd yn mynd i ddod.
a syniad o seren a brenin yn codi. Yna mae'r doethion yn mynd a maen nhw'n chwilio yn y lle amlwg, maen nhw'n mynd i'r palas ac maen nhw'n holi fyna Herod, lle mae e? Mae Herod yn gofyn i'r bobl gwybodus, yr awdurdodau crefyddol, a maen nhw'n gwybod yn iawn lle ddylsyn ni edrych am y Meseia, achos oedd Duw wedi dweud hynny. Oedd wedi dweud hynny trwy'r proffwyd Meica. Meica penod 5, adnod 2. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jiwda, ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel. A'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. A ddewyd arall o un sydd yn mynd i godi i lywodraethu, i arwain ei bobl fel bugail yn arwain y defaid ac yn ei gwarchod nhw ac yn ei hachub nhw. Yna, wrth i'r hanes fynd ymlaen, mae dyna'r sôn yma am ddyn o'r enw Joseph, sydd yn cael breuddwydion, a teulu yn gorfod mynd ffoi am ei bywyd nhw i'r Aifft. Mae yna frenin drwg yn rhoi gorchmynion i ladd babanod, ond mae Duw yn gwarchod un plentyn, yr gwaredwr, cyn galw i fab allan o'r Aifft. Nawr, os yw'r pethau yna'n sôn o'n gyfarwydd i chi, mae achos bod e'n debyg iawn i beth ddigwyddodd yn yr Exodus. Hynny yw, oedd pobl Dduw di benni lan yn yr Aifft oherwydd breuddwydion Joseph arall. Oedd Pharo di trial lladd yr Israeliad ac lladd babanod yr Israeliad, ond oedd Dduw cadw Moses yn saff fel bod e'n gallu arwain ei bobl allan i rhyddid, allan i wlad yr addewid. A nawr ni'n gweld fod yr pethau hanesyddol hynny i gyd yn gysgodion sydd yn pwyntio at y mab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna, un peth bach ola ar ddiwedd y bennod, ni'n clywed bod y teulu yma nawr yn setlo yn Nazareth. A hynny fel bod Iesu yn gallu cael ei gyfeirio ato fe fel Nazaread. Adnod 23. Gelwyr ef yn Nazaread. A beth oedd Nazaread, ond person oedd wedi ei rhoi yn gyfan gwbl i Dduw. Person oedd yn dilyn yr arglwydd yn llwyr. Dyma'r darlun sy'n cael ei adeiladu ni Heno 2 o Efengil Mathew. Fod y baban yma sy'n dod yn cael ei eni, fod e'n dod i gyflawni'r holl proffwydoliaethau'r holl gysgodion hynny yn yr Hen Testament. Pwy yw e? Fe yw'r brenin, y Meseia, fe yw Duw wedi dod yn y cnawd, fe yw'r mab y dyn sydd yn mynd i dderbyn pob anrhydedd, fe yw'r llywodraethwr ac yr Nazaread, fe yw'r holl bethau yma, fe yw mab Duw. Ond lle ni'n ffindo fe? Ond ni'n ffindo fe yn fabi bach, yn dlawd. Ni'n ffindo fe fel ffoadur, yn gorfod gadael i gartre a mynd i chwilio am loches mewn gwlad arall. A mae'r un yma, mae di dod nid jyst i gyflawni'r proffwydoliaethau yma yn ei enedigaeth, ond wrth gwrs, mae'r holl beth yma yn neud i ni feddwl am yr proffwydoliaethau eraill sydd yn sôn am ei farwolaeth e. Dyna pam y daeth e, dyma pam gafodd ei eni, dyma pam oedd rhaid iddo fe ddod yn ddyn, fod yn berson mwyn marw. Mae di dod yr gwas yr arglwydd, di dod i ddioddau. Mae di dod mwyn rhoi ei fywyd dros ei bobl. Mae di dod i gael ei groeshoelio, i ladd yn y ffordd mwyaf dychrynllyd. Mae di dod i gael ei gosbi gan y tad a'n pechod ni i gyd yn cael ei roi arno fe.
Dyna cost y Nadolig i Iesu. Wrth iddo fe ddod, mae e'n rhoi popeth. Mae di dod mwyn rhoi y cwbl oedd ganddo fe ei mwyn ni. A chi methu rhoi price tag ar hynny. A chi methu cyfrifo beth yw gwerth hynny. Mae'r arglwydd Iesu yn anfeidro yn ei werth. Dyma maint cariad Duw atoch chi a fi. Dyma'r rhodd mae Duw wedi rhoi i ni. Y peth cyntaf te, y cost yr Nadolig i Iesu. Ond yna mae hynny yn arwain ymlaen i ni feddwl at, be nath e gostio i'r cymeriadau eraill felly yn yr hanes. Ac lle fi eisiau ni feddwl nesaf yw am yr rheini sydd yn gwrthwynebu Iesu. Beth sy'n wir am y rai sy'n gwrthwynebu yr arglwydd Iesu Grist? Ac wrth gwrs yn benodol fan hyn, yn arbennig, mae dyn ni Herod. Oedd Herod yn frenin, oedd di derbyn i frenhiniaeth yn y bod gan Rhufain. A felly, nid fe oedd y gwir frenin, nid fe oedd wir efo'r hawl i deyrnasu. Na, y Meseia oedd yr un oedd Duw wedi dweud byddai'n eistedd ar yr orsedd. A felly mae'n ddiddorol iawn, falle nathach chi sylwi arno fe. Wrth i'r hanes fynd yn ei flan, mae yna newid bach, ddigon subtle, i'r ffordd mae Herod yn cael ei gyfeirio ato. Yn adnod 1, wedi Iesu gael ei eni ym Methlem Jwdea yn nyddiau'r brenin Herod. Ac adnod 3, pan glywodd y brenin Herod hyn cythryddwyd ef. Ond yna, yn adnod 7 ac adnod 9, mae'r teitl brenin a'r enw Herod, maen nhw'n cael ei gwahanu. Adnod 7, yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato. Ac adnod 9, wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith. Ac o hynny ymlaen, mae ddim darllen y cyfeiriadau eraill, ond o'r pwynt yn amlaen, just Herod yw e. Just Herod, ddim brenin, nid y brenin, nid y brenin Herod, just Herod. Chi'n gweld wrth iddo fe ac eraill, glywed fod y Meseia, Iesu, brenin yr Iddewon, mab y dyn, mab Duw wedi cyrraedd. Wrth iddo fe glywed fod yr un yma sy'n heiddi popeth, yr un yma sydd wedi dod i roi popeth fod wedi cyrraedd, mae Herod yn dewis gwrthod yn dydy. O fe methu gwynebu y syniad o golli ei frenhiniaeth e. A felly mae'n gwneud pob dim mae'n gallu gan gynnwys lladd, neu gorchymyn lladd, plant bach diniwed, mae'n gwneud pob peth sydd yn ei bwerau mwyn trial dal gafel yn ei goron e. Ond mae'n wastraff amser yn dydy. Oherwydd, gweitha fi ymdrechio me, oedd dyfodiad y brenin Iesu yn golygu diwedd teyrnasiad y brenin Herod. Dim ond un brenin yr Iddewon all fod. Dim ond un brenin y bydysawd sef Iesu. Ac wrth gwrs, wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n gweld fod Iesu wedi dod nid jyst mwyn disodli Herod, ond mae wedi dod i goncro pob gwrthwynebydd. Pob brenin a frenhines, pob ymerawdwr, pob un sy'n mewn awdurdod. Tywysog y byd hwn, y diafol. Mae Iesu wedi dod mwyn concro hyd yn oed yr gelynion hynny fel marwolaeth a'r bedd. Mae Iesu wedi dod mwyn trechu'r cwbl
Ond chi'n gweld fel rhan o hynny, mae Iesu wedi dod mwyn gorffen ein teyrnasiad ni hefyd. Chi'n gweld y reality yw, falle bod ni ddim yn byw mewn palas, falle bod dim gorsedd neu coron llythrenol gennym ni, i ni gyd fel pobl eisiau bod yn frenhinoedd ac yn frenhinesau. I ni gyd eisiau rheoli. I ni eisiau rheoli ein byd a'n bywydau bach ni ein hunan. A fel Herod, ni'n ffeindio hynny'n arbennig o anodd i adael fynd. Falle bod ni ddim yn meindio rhannu'r orsedd efo Iesu unwaith y flwyddyn adeg yn y Dolig, ond gweddill y flwyddyn i ni eisiau fod in control. Ond chi'n gweld y reality yw, os i ni'n trio dal gafel i'r pethau yma, un dydd maen nhw'n mynd i cael ei rhwygo allan o'n dwylo ni. Mae'r Beibl yn dweud, un dydd fydd pob glin yn plygu. Fydd pob tafod yn gorfod cyffesu pwy yw Iesu. Mae fe yn unig sydd frenin. Mae gwrthwynebu Iesu yn wirion a mae'n wastraff amser. Mae trio dal gafel i eich reolaeth chi, neu beth chi'n meddwl yw eich reolaeth chi dros bethau, mae'n wallgo. Mae fel person sydd mewn cwch, a maen nhw wedi casglu trysorau i'w hunan a rhoi nhw mewn rhyw gist, rhyw treasure chest yn y cwch, ac yn sydyn mae'r cwch yn dechrau suddo. Mae'r cwch yn mynd i lawr. Ac maen nhw'n gafel yn y gist yma, achos dyna lle mae trysor nhw. Ond wrth gwrs, mae'r gist yma nawr yn ei tynnu nhw lawr. Mae'n drwm. Mae'n mynd i achosi nhw i foddi. Dyn nhw methu nofio a cario'r pethau yma gyda nhw. Mae rhywun yn dod, mae yna bad achub, gwaredwr yn estyn i law yn dweud, cymer fy llaw, fi eisiau achub di, fi yma mwyn dy dynnu di i ddiogelwch. Ond os maen nhw'n gadael fynd o'r gist i ddal y llaw, maen nhw'n mynd i golli y pethau hynny. A felly mewn ffolineb, maen nhw'n dewis dal gafel. A suddo. A boddi. A pwy byddai'n gwneud hynny? Wel, Herod. Ac unrhyw un arall sydd yn gwrthwynebu'r arglwydd Iesu Grist. Be mae Nadolig wir yn ei gostio i pobl sydd yn gwrthod ac yn gwrthwynebu Iesu, mae'n costio popeth iddyn nhw. Achos mae'r hyn i chi'n meddwl sydd gennych chi, un dydd yn mynd i gael ei gymryd oddi wrthoch chi. Ac i chi'n mynd i wynebu barn cyfiawn Duw am y ffordd i chi wedi byw, a'r hyn i chi wedi i ddewis. Ond mae yna ffordd arall. Mae yna ffordd arall yn cael ei gynnig i ni yn yr adnodau yma'n does. Os dim rhaid i ni fod yn wrthwynebwyr i'r brenin Iesu, gallwn ni fod yn addolwyr i'r brenin Iesu. A ni'n gweld dwy esiampl o hyn yn dyn ni'n gweld hynny yn y doethion, yn y syryddion, ac yn Joseph a Mair. Beth am yr syryddion te yn gyntaf? Ni ddim yn gwybod lot amdanyn nhw. Ni ddim yn gwybod oedd yna 3 ohonyn nhw. Ni ddim yn gwybod a o'n nhw yn reidio ar ei camelod. Ni jyst ddim yn gwybod llawer o fanylion. I ni yn gweld bod nhw'n bobl pwysig, yn bobl dylanwadol, pobl o statws, uchel, pobl cyfoethog, cefnog. Mae'r hyn sydd ganddyn nhw i'w rhoi i'r baban yn drysorau gwerthfawr. Ni'n gweld, adnod 11, deithant i'r tŷ, a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, air a ffys a myr. Dyma i chi rai o pethau mwyaf gwerthfawr y cyfnod. A felly mae dych chi y bobl yma
yn dod i chwilio am frenin. Ac dwi ddim y math o frenin maen nhw'n ei ddisgwyl. Dwi ddim yn y palas. Mae e yno gyda'i fam mewn cartre bach ddinod, mewn tre bach. Be maen nhw'n gwneud wrth weld yr plentyn yma? Iesu ar y pwynt yma falle rhyw 19 mis. Be mae'r bobl pwysig yma'n gwneud? Maen nhw'n plygu lawr. Maen nhw'n addoli. Maen nhw'n offrymu, yn cyflwyno i rhoddion iddo fe. Maen nhw'n ei drin fel Duw. Ac wrth gwrs, mae'r rhoddion maen nhw'n rhoi yn rhai arwyddocaol. Falle o'n nhw ei hunain ddim yn deall yr arwyddocaol yn llawn, ond yn y Beibl ac yn y diwylliant yma oedd air yn gysylltiedig efo brenhinoedd. Oedd ffys yn gysylltiedig efo gweddi ac addoliad yn y deml. Oedd myr yn gysylltiedig efo paratoi corff mwyn i gladdu. A felly mae'r rhoddion maen nhw'n rhoi yn arbennig o briodol i frenin sydd yn heiddi ei addoli a sydd yn mynd i roi ei fywyd dros i bobl e. Mae'r Nadolig yn costio i'r seryddion yma. Maen nhw'n rhoi o'r gorau sydd ganddyn nhw. Ac eto, dwi ddim yn fwy na mae'n heiddi. Na, maen nhw'n ymwybodol fod yr un yma, mae o werth e. Ac yna wrth i ni ddarllen ymlaen a chlywed am Joseph a Mair a meddwl amdanyn nhw, be nath e gostio iddyn nhw? Be nath e gostio i Joseph i gymryd Mair yn wraig iddo fe a mabwysiadu'r plentyn yma ac i fyddhau i orchymyn yr arglwydd. Be nath e gostio i Mair i cario'r plentyn yma, roi genedigaeth iddo fe, roi llaeth iddo fe, a'i fagu ar ei chlyniau. Be nath e gostio iddyn nhw wrth iddyn nhw orfod gwynebu bygythiadau a pheryglon Herod a'r awdurdodau a ffoi a gadael i cartra mynd i wlad dieithor fel ffoaduried. Wel, nath e gostio popeth iddyn nhw. Ond maen nhw'n barod i wneud e. Chi'n gweld, mae'r Nadolig yn costio popeth iddyn nhw, ond mewn ffordd gwahanol, yn dydy? Dyn nhw ddim yn rhoi popeth, y seryddion a Mair a Joseph, dyn nhw ddim yn rhoi'r pethau yma mwyn ennill Iesu. Na, mae Iesu'n barod yno. Mae Duw yn barod i roi i fab oherwydd ei gariad e. Dyn nhw ddim yn rhoi popeth neu'n colli popeth fel mae Herod yn colli popeth am ei fod yn trial dal gafel yn yr hyn sydd ganddo fe. Na. Na, maen nhw'n rhoi popeth mewn addoliad. Maen nhw'n rhoi popeth mewn ymateb i gariad Duw. Maen nhw'n rhoi popeth ac fod e'n costio yn ddrud iddyn nhw, dyn nhw ddim ar eu colled, oherwydd mae'r hyn sydd ganddyn nhw ymherson yr arglwydd Iesu Grist yn rhagori ar unrhyw beth a phob peth arall. Be mae'r Nadolig yn mynd i gostio i ni? I ni wedi gweld be mae'n costio i Iesu, be nath e gostio ddo fe i gynnig ei hun i ni. Be mae'n mynd i gostio i ni? Ydyn ni'n mynd i barhau i'w wrthod a'i wrthwynebiau a fel Herod colli popeth? Neu ydyn ni yn mynd i roi popeth o'n gwirfodd, roi'n bywydau ni, roi ein arian ni, a'n amser ni, ac ein ymdrech ni, roi popeth, unrhyw beth sydd gennym ni i'w gynnig iddo fe mewn addoliad. Gan wybod fod ni byth ar ein colled ni. Gan wybod bod ni'n derbyn mwy, tragwyddo mwy ganddo fe nag unrhyw beth sydd gennym ni i'w gynnig o gwbl. Be mae Nadolig yn mynd i gostio i chi lenni? Peidiwch meddwl yn y lle cyntaf am y bil trydan, neu'r bil y carden credyd, neu unrhyw beth fel yna. Peidiwch meddwl am faint o
ymdrech fydd hi, fwyd o'r teulu ac i weld pawb, a peidiwch meddwl am y pethau hynny'n gyntaf. Meddyliwch gyntaf i gyd am sut ych chi'n mynd i ymateb i'r arglwydd Iesu sydd wedi rhoi popeth drostoch chi. Ydych chi'n mynd i drial cadw'ch bywyd, cadw'ch coron, ydych chi'n mynd i golli. Neu ydych chi'n mynd i roi eich bywyd, roi eich coron, dilyn yr arglwydd Iesu Grist, ac trwy ei gariad a'i drwygaredd ei derbyn rhywbeth llawer gwell, derbyn bywyd tragwyddo, derbyn coron gogoniant, derbyn pob peth trwy yr arglwydd Iesu. Diolch iddo fe. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu carol arall efo'n gilydd cyn i ni orffen. Diolch am ymuno â ni unwaith eto. Cofiwch fod yna oedfa arbennig nadoligaidd yr wythnos nesaf. Ac fel fi wedi dweud o'r blaen, os oes unrhyw beth gallwn ni'n gwneud i'ch helpu chi, i'ch gwasanaethu chi yn ystod y cyfnod yma, mae hi'n gyfnod rhyfedd, mae'n gyfnod anodd i lawer mewn pob math o ffyrdd. Plis cysylltwch â ni. Ond am nawr gadewch i ni weddio a chyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O Dduw ein Tad, a Thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni'n diolch i ti am yr hyn i ni wedi glywed, ac arglwydd ni'n gofyn am ti'n helpu ni nawr i ymateb yn gywir i dy neges di i ni. Arglwydd gwarchod drosto ni,
helpa pob un ohono ni yn ystod yr cyfnod yma. A beth bynnag yw'r heriau ni'n gwynebu. Ni'n diolch ein bod ni'n gallu gwynebu'r cwbl yn hyderus am fod yr arglwydd Iesu wedi rhoi ei hun drosto ni. Mae'n rhoi ei hun i ni. Mae e gyda ni. Diolch i ti o Dduw. Derbyn ni nawr. Yn ei enw i. Amen. Amen.